Cazzo e gioco per 20 minuti Perché comunque si va poi veniva un video noioso e quindi invece che guardarvi diciamo un video divertente e 20 minuti le scassavate le palle davanti a un video e quindi niente assolutamente niente Comunque siamo ritornati su Happy Wheels e ho notato che qua accanto dove c'è la freccia hanno messo i capocci Ora non so se una... molto probabilmente sarà tipo... in questo livello puoi usare questo... anzi proviamolo subito vediamo Qua c'è sta il tizio che vuole qualcosa di lei Ecco infatti... Oh questo qua mi sembra... l'abbiamo fatto tipo un sacco di volte ma non ci sono quasi mai riuscito No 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 non ci siamo capiti Non posso morire all'ultimo... pezzettino Comunque calcolate che è già mezzanotte quindi pure oggi... Eh porca troi sono rimorto Pure oggi è tardi per registrare però... Una volta si può saltare il video... un'altra no eh Che palle! Non è possibile! Dai sembra che sta a scorreggiare papapapapop No non c'ho parole! Non c'ho parole! Basta! Basta non c'ho parole! Tu hard level? Lo vedremo adesso Oh ma che chi ha? Ho vinto Ho vinto vabbè Haunted Dove sono? Where I'm high Scendiamo le scale Oddio ma che cazzo I cazzini che escono così Ho più amato l'ascensore tanto Ecco Fa più amato l'ascensore che la ragazzina Cioè si è incastrato Dai non è possibile Si può incastrare l'ascensore? Aiuto! Mi sono incastrato Dai! Una volta che voglio fare il livello Sì dai muoviti Cioè Si è spezzato due gambe dentro un ascensore Oh Sta botta strano eh Non abbiamo perso neanche Un piede Scendiamo di Mi coglioni Mi sono cagato sotto Mamma mia Mamma mia Vabbè Dall'altra parte Se vuoi cagarti sotto Vai a giocare Un gioco horror Ovviamente Minchia E mo E mo E mo Cazzo No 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 c'è la No c'è la vittoria Non abbiamo vino No Non è possibile Cioè Sono riuscito a prenderla in pieno Mamma mia Che mira Allora Se ci mettiamo verso il muro Vinciamo Vinciamo Mamma mia Che tecnica Wild frozen cavern 1.1 Allora Vediamo chi piamo Vabbè Portamosi i ragazzini In poggia Spazzo Help Chi è che vuole aiuto Mamma Ma io ho detto Voglio un gelato C'è quanto tanto Che si è portato Mi moto canna Impennata Eh ma Ha girato ieri Chiuso Siamo addutti Fino In Antartide Oh Vai Oddio Ma c'ho La testa di mia figlia Sul culo Così va meglio Così va meglio Allora Happy Wheels Race 1.1 Famosa la costanta Claus La cara Via Sì vabbè Gli è dato tutto Sto vantaggio E lui Bara Curry Curry Oh What the fuck Ho perso Ho perso la capoccia E l'elfo Continua ad andare Vai Corri Elfo No aspettate Dobbiamo cambiare personaggio Lui Altro che Mario Kart Guarda come Guarda quanto piota Oddio Ma che Che ha No aspettate Ce li dobbiamo riuscire Mo rallento Vai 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 Vedo una pista A tutti Oh Meno male Che ho detto rallento No aspettate Ormai ho capito Do sta Per cosa Do devo rallentare Quindi Ce la posso fa Se spera Vabbè Questi qua Li superiamo Ok Questo c'ha L'iano L'iano Vabbè Va a cagare Ho capito Devo cambiare livello Mamma mia Schiette Non giocarci Aspettate BMX Park Ho sbagliato personaggio Aspettate Ok Non lo trovavo Vai Vai Wow Backflip Frontflip Mamma mia Rischia Grind on me Cioè che Jump Opla Oddio Siamo ancora Vicky Ma io so Con chi farlo Eh E dai Dobbiamo farlo Per forza Con lui Backflip Frontflip Sì sì Lo stanno Per fa' Dai Correte Schiavi Jump Almeno questo Lo stanno fa' Almeno questo Sì ma io voglio Eren Eren Corri Schiavetto Ok Ok Ma che Chiazze Oddio Aspettate Aspettate Partiamo un po' Da indietro Ma non vola sto Non volano Vabbè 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 Meme world Meme world Oh Oh Via Via Levati dalle valli Ho capito che devo fa' Porca Allontana No E così E così chi muore Adio Oddio Ma si è allungato il coso Oh mio dio Che cazzo di figata No vabbè Perché non l'avessi visto Tornare indietro E ripetere Enter the box Hard Nanananana Sono Indiana Jones Sì ma Secondo Loro Ce la faccio veramente No Non ce la farò mai Dai Muoviti però Indiana Opla No vabbè A me sti livelli Sinceramente Fanno sbloccare Quindi Andiamo avanti Desolation Che mod Desolation Oh ma che figata Ma che Slender Oh Sì metticelo Però un cartello Già è bu Oh Me sta fia per culo Leone Ah Liv Lascia Leona Ho letto Che cazzo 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 c'è Cazzo c'è Tremolleone Oddio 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 50 cm 50 cm Sembra gli stanno a misurare Il pisello A questo No vabbè dai Diciamo cazzate Ma è un cazzeggio Ma è un cazzaggio per 20 minuti Il dolore che ha provato Il dolore che ha provato Questo essere Sì vabbè ma è impossibile Da saltare questo Già era impossibile Oh il poker Il mio pisello No vabbè Basketball challenge Aspettate Stava in una posizione Troppo strana Michael Jordan Ma vabbè ma Ma l'ho fatto canestro No ci devo Devo farne uno Sì Sembrava un pesce Dentro la rete MK fatalities Belle ste cose Che si ammazzano Mortal Kombat fatalities Fatality Vabbè per chi non conoscesse Mortal Kombat E lo giocasse Sword fights Revealed Revealed Oh my god Oddio mi sento troppo inglese oggi Regà Ma che è? Ma che figata No vabbè E' un genio Chi ha fatto sto livello Bravo Un applauso A chi ha fatto sto Livello Ta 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 Ci potrebbe fare Il livello di schermo E' intelligente Che grande genio Death forest La foresta dà la morte Eeeh Ho capito perché Sono un riccio Sono un riccio Mi sto rapicando Tipo muoce Orso gli occhi E bubu Bam E' morto pure lui Sono un riccio Perché tutti hanno paura Del riccio Pensa quando si deve Grattare il riccio Se gli è brutta la schiena Se buca tutto Vabbè Non ho si Non voglio immaginare Al povero riccio Quando si deve grattare Fatto sta Che noi siamo Degli assassini E questo livello E' geniale E' geniale Voliamo Come Superman L'avremo fatto 200 volte Ma Superman Non vola così Papà Superman No Ma anche no No Greenrop Don't go away Ah Noi non vogliamo Che Happy Wheels Vada via Perché c'è possibilità Chiudono Happy Wheels Regà Regà Chiudono Happy Wheels 1331 Ma Oh mio Dio No Finirà La serie di cazzeggio No regà No Ma perché Bon Mo non voglio Neanche sapere Perché Regà Ma Non si può Non si possono scoprire Certe cose Durante un video Oh Intanto qua Vabbè Mo non ci pensiamo Poi alla fine Ne ripartiamo Oh mio Dio C'ho il pisello Nuovo Ma ogni volta Ti piano queste cose Te sparano sul pisello Dagli che rimaniamo Solo noi vincitori Oddio Ma un vomito Maginate Oddio Sono ancora Sono attaccato Al mio braccio Ma che cazzo Ok siamo morti Siamo morti Definitivamente Poco jump Più jetfall Che Cosa Sono morto Al primo livello Ok Ce lo possiamo Fa Sì E E E dai E salta Dai bello Dai bello Ce la puoi fare Oh Sì Abbiamo vinto Per una volta Ce l'ho fatta Jetpack madness Vai Altro che piccioni Ecco Che caga Sua macchina È lui Con il jet Dai Che palle Non ho vinto Ma non è possibile Un'altra Un'altra Fottuta Volta Perché Uno può vivere Anche senza testa Non è Impossibile Ma che cosa Cosa Che cavolo Sto Sto Dicendo Uno Non può vivere Senza testa Era arrivato a morgan freeman Era arrivato a morgan freeman Dai dai No vabbè Dai basta Non si può perdere Ogni volta All'ultimo pezzo E dai Geforce Jump No Aspettate No Vabbè Buono Buono Avevamo fatto Un risultato buono Come risultato buono Epic X Chase Che ne so Che devo scegliere Io lui Oddio ma che cazzo fa questa Sta ragazzina Ah Lasciami No Aspettate Devo cambiare Personaggio Devo prender lui E so il perché Te schiaccio Contrattore Struzza Che fa Che va in giro Con le asce Oddio Vai No vabbè Non ce la posso No vabbè Basta Basta Allora Catch the harpoon Sei pronto L'ho preso Ho vinto L'ho preso Ah Aspettate Devo prendere Ammazzarlo A quello Beh Così No Ammazzerò Mai Al massimo Si stava Fa un'altra Cosa Zuzza Però Vabbè Oh Io lo voglio Prendere Non ci Non ci riesco Vabbè Va a cagare Vai a cagare Si è spezzato la spina dorsale pure Eccolo Eccolo Nato Sulla fine di happy wheels Save happy wheels Regà Tutti save happy wheels Allora Facciamo questo Adovia Opla Si che palle Ma Un livello che si basa Tendevi a regge Ovviamente a me si spezzano sempre le braccia E che non te pareva Dai corri Palla Like a boss Mi sa Questo Uno simile l'abbiamo fatto Non so se era proprio questo Però Più o meno l'idea era quella Famoso a capire Vai L'arcobalena abbiamo superato E no E no Dai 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 E dai Oh Meno male Non si dovevamo bloccato Almeno sto livello Mando cavolo Stanna Questo va indietro Oddio Pazzo Vai Ecco Mamma mia Oh Ti fa perdere la pazienza Sto tipo Opla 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 Ok Ok siamo riusciti a finire Sto livello Allora ragazzi Siamo arrivati un attimo alla fine del video Mo stavo a pensare Se chiudono veramente Happy Wheels Non lo so E se è vero Se è vero Mo mi informo Magari ve lo faccio sapere Che ne so Farò un altro video prima del 31 marzo Lo farò su Happy Wheels Comunque Spero Penso Lo penso e lo spero Comunque Se lo chiedono veramente Mo Qui stavo a pensare Cioè mentre giocavo Stavo a pensare Magari possiamo fare Un montage O Un montage Con le parti più belle Del cazzeggio per 20 minuti Su Happy Wheels O non Non so Ditemi pure voi Che cosa vorreste Però Se lo dovessi fa Comunque Aiutatemi voi A trovare le parti più belle Perché Me le dovete di voi Io alcune ne trovo divertenti Però magari Voi che lo vedrete Ne trovate altre divertenti Magari ci abbiamo gusti diversi Vabbè Detto questo Se vi è piaciuto Lasciate un mi piace Se volete iscrivervi al canale Se volete condividere il video Fate come vi pare Ci vediamo al prossimo video Ciao